Og já, ég mikill áhugamaður Reykjanes, þannig enda eru regular expressions alveg mikil snillt svona að spara okkur hellingstíma. Þá þarf ég kannski lítið að segja ykkur hvað regular expressions eru. Þetta eru bara mál, í rauninni lítið mál til þess að leita að minnstrum í streng. Eða í strengjum. Og af hverju viljum við það? Þetta getur, sem sagt, applicationi getur verið að við bara erum að leita ykkur minnstri. Við getum skipt út ykkur minnstri, fundið eitthvað sem að lítur svona út, ég ætla að skipta út fyrir eitthvað annað. Ég geti nýka nota þetta til þess að splitta strengjum niður. Ég get tekið, fundið öll tilvika þessu minnstri og svo vil ég henda þeim út og splitta strengjum þar. Alveg eins og splitt gerir með string, en við getum gert það á hverju sem er, ekki bara whitespace. Hvað getum við gert við þessi minnstur? Hvað getur Python gert við þessi minnstur öll heldur? Til þess að leita í string eftir minnstri, þá er Python með þrjú föll, annars er search, match og full match. Full match er frekar nýtt. Search leita bara ykkur stærri strengnum af minnsturinn sem við gáðum honum. Mats leitar að minnstrinu fremst í strengnum en það þarf ekki að ná út í enda minnstri. Þannig að Mats sem sagt, byrjur að leita fremst ef minnstrið er ekki fremst í strengnum þá finnur Mats það ekki en það getur hægt hver sem er. Sem það getur endað í strengnum í strengnum. Full Mats tekka svo hvort að þetta regex matchi allan strengi. En já, svo sagt, öll þessi föll finna samt bara eitt tilvik af strengnum. Svo sagt, og þá fyrsta, eitt tilvik af minnstrinu segi. Og fyrsta tilvikið í allan tilfellum. Find all og find it er gírurinn eða sama, þetta er bara smá teknilegu munur á þeim. En þau finna öll tilvik af minnstrinu í strengnum. En þau sem mega ekki vera overlapping. Þau eru til það hvað það þýðir. Split. Bara virkar svipað á string splitt fallið nema þar gefið þið regex og þá splittar hann á regexunum ekki á bílum eða komum eða hvað sem þið gáðu splittfallið. Þetta virkar mjög svipað á splittfallið nema hann bara splittar á minnstrum en ekki bara einhverjum ákveðnum string. Og sub er svolítið svona falin demantur í regex. Hann sem sagt getur skipt út minnstri fyrir, þetta er bara svona svipaður í place, eins og gerum við stringur í place, komma, tómi stringur og eitthvað leis. Þannig getur replacea öll tilvika einhverjum minnstri en með einhverjum öðrum string, en þetta er miklu öflur en það, ég sýn ykkur það eftir. Já, hvernig eru þessi minnst, lítið þessi minnstri út? Þið eru náttúrulega búin að fá svona grófa kynninga á þessu verkefnalaustum, þetta er bara að vera þá bara upprifin. Ég ætla ekki að fara neitt mjög ítalega í hlutina, þannig að þetta verður svona svolítið að hunda vaði. En það er mjög fínt, sko það er mjög skýr hérna Python documentationið, lýsir mjög vel öllu hérna, öllum syntaxnum í reglum og seðunum, þannig að þetta er mjög fín lesning ef þið hafa áhuga. Sem sagt Python regex módulinn heitir bara RE, þannig að við segjum bara import RE. Og já, syntaxin á reglulegu seðanum sjálfur er í rauninni í 90, lang flestin til við ætla, matchar hver karakter fyrir sig bara nákvæmlega sjálfan sig. Þannig að komast A matchar bara A, B matchar bara B. Þannig að hér til dæmis er ég að leita að minnstrinu regex í strengnum regex is rock og hann matchar bara regex, matchar bara minnstri sjálft af því að hann finnur það hann inn í þessu streng. Já, þið sjáum að ég fæði þetta tilbaka eitthvað svona match object, aðeins um það. Til þess að fá matchið sjálft, þess að strengin sem að matchaði, sem er kannski ómerkilegt ef minnstrið er svona einfalt eins og
Reykjavík sem ofta tíma þetta nákvæmlega það sem við viljum. Þá það m.group og það ástæðan fyrir því ég fer út í ástæðan fyrir því á eftir, af hverju þetta heiti group, þetta fall, það svolítið skrýtina. Ef við viljum fá að vita hvar hann fann strengin, eða hvar hann fann minnstrið, þá það m.start, m.end og ef við viljum fá bæði í einu, þá getum við sett m.span. Ok, byrjum þá á, já, flestir karakterinir matcha sjálfan sig, en svo eru sömu karakterar sem eru það sem við kvöldum special karakters. Þeir matcha eitthvað annað. Hattur og dollarmerki matcha þess að byrjun og enda á string. Það er hægt að reynda að stilla það þannig að það matcha byrjun og enda á línu, en það er svona flagg sem við getum látið reyka eitthvað. En já, hér segist þess að hattur regex, þannig að ég vil fá regex í byrjun á strengnum. Þá matchar það regex is rock, en matchar ekki, já, og sem sagt search, match og full match skila none ef að hérna, það er ekkert sem matchar. Þannig að þess vegna kemur bara auð lína hérna fyrir neðan. Ekki auð lína, það kemur rauninni bara ekkert út úr þessari skipi. Þannig að RS search, hattur regex í really, regex is rock. Ef ég hef sleppt hattinum þá hafa hann fundið regexis, eða hafa hann fundið regex, en af því ég segi að ég vil þessi, þetta minnstur sé í byrjunum á strengnum, þá finnur hann það ekki hér, af því að strengurinn byrjar ekki á regex. Og nákvæmlega sem að hérna, ég vil fá rock í lok strengsins, þannig að regexis rock matchar það, en ef ég bæti ykkur við aftast strengin, þá matchar það ekki. Ok, já, þá var það stjarna og plús. Já, til að byrja með, áður en við förum í grúpur, þá erum við eina öll minnstur, regex eru búin til úr söfnum af svona söfnminnstrum eða svona undirminnstrum. Og áður en við lærum grúpur og mengi, þá er eina minnstri sem við þekkjum eru bara stærð 1. Þannig að þegar ég sé minnstri hérna regex eru rauninni bara regex eru bara 5 minnstur rauninni sem við límum saman til að búa til 1 minnstur. Þannig að hérna R er 1 minnstur, E er 1 minnstur, G og E og X er 1 minnstur. Hérna erum við komin með 6 minnstur. Þegar þetta hefur sérstaka merkingu og svo hefur restin merkingu. Þannig að þegar ég sé hérna BA stjarna, þá er ég að segja við A-ið, bara A-ið, ekki BA-ið. Þú mátt, ég vil sérst fá 0 eða fleiri endurtekningar af þér. Þannig að ef ég sé BA-A-A-A, þá matchar hann bara það, matchar öll A-in, þegar maður verður 0 eða fleiri endurtekningar. Ef ég segi bara B, þá er ég náttúrulega með B og svo 0 endurtekningar af A. Gott. Þannig að þá matchar það B. Ef ég segi B að, ef ég segi C, þá náttúrulega byrjar sá strengur ekki B eða að það er hvergi B í strengnum, þannig að getur ekki matcha. Plus virkar alveg eins nema að við viljum fá eitt eða fleiri, eina eða fleiri endurtekningar af strengnum. Þannig að alveg eins og áðan B að A, það matchar B A A. Við strengnum B, hann er ekki matchar af því að það er ekki að minnsta kosti ein endurtekning á A og að sjálfsögur matchar C ekki, alveg eins og A. Já, svo er hérna spurningamerki, það matchar 0 eða einu sinni. Þetta er mjög algengt. Hérna, þetta er mjög algengt minnstur í regex. Af því að stundum, þú veist, ef við erum að matcha kennitölur eða símanúmer eða eitthvað, þá getum við kannski optional að setja bandstrikinn í kennitöluna eða símanúmeri. Þá getum við sett bandstrik og svo spurningamerki. Þannig að það má koma en þarf ekki að koma. Þannig að B að spurningamerki matcha til þess B, því að þá var bara 0 endurtekningar af A-inu
það mátti að BA, þá er nákvæmlega ein endurtekning af A-inu. En ef ég setja strengin BAA, það mátti að bara BA hluta. Mitt mátti að bara að hámarki í. Þessi minnstur eru öll gráðug. Spurningamerki, stjarnan og plúsin. Sem því það að þau reyna að matcha eins mikið og þau mögulega geta. Stundum er það ekki það sem við viljum. Við sjáum dæmið það eftir. Þá getum við sett spurningamerki eftir stjörninni plúsnum og það er líka að setja spurningamerki í spurningamerki. Það er eitthvað sem er miklu sjaldgæfra. Þannig að ég var ekki að tala um það. Þannig að hérna sjáum við til dæmis að B, A, stjarna, spurningamerki, matcha bara B. Það er mjög lítið og hann þarf að matcha til þess að finna match í þessum streng. En svo getur látið reynt, svo getur reynt á það að hann þurfa að matcha allt. Eins og hérna segi, ég vil fá mönstur sem byrja á B, hefur null eða fleiri A, non-greedy, og svo C í lokin. Og af því að hann þarf að matcha C þannig í lokin, þá verður hann að matcha öll öðin. Hann kemst ekki upp með að matcha færri en öll. Og saman með plúsin, hann verður náttúrulega matcha eitt af því að plúsin þýðir eitt eða fleiri, en hann þarf ekki að matcha fleiri. Þannig að í BAA, það matchar BA plus spurningamerki bara BA. Eins lítið og þarf. Já, svo getum við verið með takmarkaðar endurtekningar, þú veist, stjarnan og plúsin voru óendanlegar endurtekningar. Svo getum við sagt hérna, inn í slagum svo n, einhverja tölu eða einhverja tvær tölur með komma á milli. Það þýðir sem sagt, annars vegar, fyrra tilfelli þýðir bara, ég vil matcha nákvæmlega svona marka af þessu mynstri. Þannig að ég vil fá akkurat þrjú stykki af A. En ef ég gerir fjögur aðeins eftir, þá matchar hann bara þrjú aðeins. Og ef ég gerir hérna, tvær tölur með koma á milli, þá segir ég að ég vil matcha frá þremur upp í fimm. Þannig að hérna matchar hann öll aðeins, af því að þau eru fjögur, þau eru á milli þrjú og fimm. En ef þau eru færri en þrjú, þá matchar hann ekki. Og það er líka til þetta er líka greedy, eins og þið sjáuð þarna uppi, nei, þið sjáuð hérna. Það matchaði fjögur að hefðu komist upp með að matcha þrjú. En það er hægt að vera með non-greedy útgáfara þessu líka. Já, ok. Pottklónir, valda oft miklu misskilningi. En þeir búa til mengi. Sem eru búa til karaktermengi, þetta er mjög mikilvægt. Þannig að hérna getið þið sett inn fullt af stöfum og hann matchar einn af þessum stöfum. Þannig að ég segi B og svo þýðir þetta er bara A eða C. Og ekki setja komur eða svoleiðis inn í þetta því að það matchar literal kom. Við setjum bara stafina, það er ekkert til þess að separita þá, það er bara, þetta er bara runa af stöfum. Ég oft segi komur og bil og eitthvað svona dót, ef ég setja bílan inn þá matchar hann bil. Bil matchar bara bil. Já, þannig að BAC matchar annarkvort BA eða BC. Því að þessi hérna, þetta er það minnstur, segir matchaðu annarkvort A eða C. Og svo getið þið sett, þetta af því að hotklóin býr til rauninni nýtt minnstur, þá getið þið sett plús og stjörnu og slaufis og allt á það. Þannig að hérna segir til dæmis matchaðu B og svo annarkvort A eða C einu sinni eða oftar. Þannig að þá geti ég sagt hérna B, C, C, A, C, A, A fullt af C um A og hann matchar það alltaf. Já, svo er þetta að vera með svona range inn í mengjum. Það er þetta að setja A band til Z. Það þarf ekkert að vera A til Z þegar með ég segja I til K. Þannig að fann sér hann I, J og K. Bara eitthvað hérna, sem þetta er eitthvað bara samt með litla stafi, stóra stafi, þá þú sér að þetta er bæði að vera
bæði það sem er vinstra megin og hægra megin við bandstrikið að vera litli stafir, stóri stafir eða tölur. Þannig að meðið segja 0 til 9 eða 5 til 9 eða 1 til 9 eða matcha tölurnar, þú veist, frá 0 upp í 9 eða 5 upp í 9 eða 1 upp í 9 eða 1 upp í 4 eða hvað sem við viljum. Hann má vera, þú veist, A til Z eða A til K eða K til Z eða hvað sem ég viljið og svo má vera stórt A til stórt Z eða og sem framvegis. Já, þannig að hér segi ég bara einhvern bókstaf, einhvern lítinn bókstaf, enskan bókstaf öllu heldur, og eins, einu sinni eða oftar. Þannig að þá matchar hann bara allt hérna eftir. Hvað segir þið? Já, regex eru alltaf, eru case sensitive default, það hægt að stilla það þannig að séu ekki case sensitive með þessi hér. Já, svo er þú líka að hrósa mengjum. Ég er ekki hlæja brandurinn mín, ég er mjög sár. Það er að taka komplement af mengjum. Það er að segja að taka fylli mengi. Þannig að þið getur beðið að matcha allt sem er ekki mengi. En notabene, þetta er bara hægt fyrir karakter mengi. Þið getur ekki, ef við erum að matcha strengi af lengd 2, þá getur ekki sagt, ég er að matcha allt nema þegar þessi 2 karakter er að koma. Það er ekki hægt. Þetta er bara hægt með karakter mengi. Hér getið þið sagt úr regex, ég vil fá að matcha allt sem er ekki A eða C. Og þá meinar hann allt, ekki bara eitthvað bókstafir sem er ekki A eða C. Allt. Bil, komur, punktar, spurningamerki, broskalla, eitthvað UTF-8 sem ykkur dettur í hug, flugvélar. Bara allt nema A og C. Þannig að BA til dæmis matchar ekki. En B, eitthvað annað eins og BX, ég hefði getið sagt B spurningamerki, B... annað veldi, eitthvað, það matchar. Já, svo get ég byggðið allt nema litlu bókstæfina, komplementið af A til Z. Þá sjáum við að hann, já, B, já, og svo vil ég fá hvað sem er. Þannig að hann hættir raunni, sjáum við að matchar A, ég er 283 spurningar ekki 8, svo sér hann X, þá hættir hann. Matcha það. Matcha náttúrulega ekki það sem er frá aftan. Þó að það sé inn, þá passi inn í hérna komplementa að setja, þá stoppar hann bara þegar hann finnur fyrsta tilvík af einhver sem er ekki í mengi. Já, hér vil ég fá allt nema tölunar, stóru stafun og litlu stafun. Og byrja á B. Þannig að hér kemur B og svo fyllt að táknum og svo lítið A B. Hann stoppar þá bara þegar að kemur að litla A-inu. Það er ekki með í matchinu. Svo er það eða. Það matcha bara annarkvort regexi sem er vinstra meginu eða regexi sem er hægra meginu. Þetta er mjög einfalt. Og það er endar líka þannig að það byrjar vinstra megin. Þannig að ef að segjum að þið séu að búið til lexer, þú veist, þeir eru að reyna, hver er hrætt ekki forritunarmál? Þeir, ok. Segjum að þið séu að búið til forrit sem eru að reyna að parsa forritskóða. Það er það fyrsta sem að gerist er að þið gerir hvaða forritunarmál sem er, eða það fyrir regex í gang. Simple Blues eða hvað sem er, það er eitt regex sem fyrir gang sem að gera það sem heitir að tokena þessa forritið ykkar. Sem að í raunlega labbar í gangum allt forritið og segir til hvað hlutinir eru. Þann segir hérna, þetta er svíi, þetta er plus, þetta er identifier, þess að þetta er nafn á breytu. Þetta er strengur, þetta er comment og svona veginn. Ef þið alltaf sem sagt, það er basically bara eitt risastótt regex sem að gera það. Og það sem að er mikilvægt að hafa í huga með eða er að ef ég ætla að matcha einhverja tvo strengi það sem að annar er hlutstrengur í hinum
segjum til dæmis bara með Zero Plus, ég ætla að matcha plusin, af því að það eitt af þeim fyrirbærum sem getur komið fyrir Zero Plus, og ég ætla að matcha plus plus, sem líka einn af virkjunum. Þá vil ég hafa plus plus fyrir listanum fyrir það, á undan í eðanu, heldur en plusin. Af því annars mun hann aldrei matcha plus plus. En hann mun alltaf finna plus á undan. Af því að plus er hlutstæningur í plus plus. Skal bara sýna ykkur hvað ég á við. Python. Hérna. Nei. Import re. re.search. Ef ég segi hérna það hái search. Ef ég ætla að matcha plus munið samt að plus sérstakur karakter í regex. Þannig ég ætla að segja, þá verður ég að segja hérna öfugskástrik plus og það sem meira ef ég að vinna með ef ég að setja öfugskástrikinn í minstri mitt þá bara alltaf góð regla að setja hafan raw. Af því ef ég ætla ég vil ekki rugla þetta muni, raw segir að öfugskástrik því bara öfugskástrik sem það sem við viljum í regex. Já, þannig að ég ætla að segja plus eða plus plus. Nú matcha hann plusin bara. Eitt plus. Þetta muni virka fínt að við segjum hérna eitt plus þrýr, þannig segjum ok, þetta virka eftir að finna plusin. En ef ég segi síðan simple plus, það matchar annað bara plusin. En ef ég víxla þessu plus, plus eða plus þá matchar hann fyrst plus plusin. En það breytir því ekki, hann mun ennþá líka hann mun ennþá líka matcha rétt eitt plus þrýr. Þá byrjar hann bara að leita plus plus en fyrir það ekki, þá finnur hann plus. Já, þannig að við segjum B og svo eitthvað annað en AC eða BA það matcha til þess BA, hann reynir að matcha þetta hérna fyrst það gengur ekki upp og reynir hann að matcha þetta hér og það matchar. Og já, hérna kemur test eða flip og það matcha bæði test og flip. Já, svo var það svíkin, gamli góði. Það það sem að gerir regex í rauninni jafnöflugt og þurfa þykir. Þar getið búið til mengi innan gæðsjálfa sem að innihalda stærri stök en eitt karakter. Það eina leiðin, ekki reyna að segja þetta stærri stök inn í hotglóna heldur bara karakter. Það mun alltaf vara að matcha karakter. Sama þú þið setjið sviga eða eitthvað inn í mengin, það mun bara að matcha lítir alls sviga. Já, þannig að hér geti sagt, hér ætla ég að fá A, svo vil ég fá annarkvort 2M eða 2N og svo A aftur. Þannig að þetta matchar Anna og Amma. En svo geti sagt að þegar svíin býr til nýtt minnstur, alveg eins og hotklóin býr til nýtt minnstur, þá geti sagt stjörnur og plus og allt saman á það. Þannig að hér er ég mér regex sem segir, ég vil fá A, og svo vil ég fá annarkvist MM eða NN 0 sinnum eða oftar. Og það þýðir ekki að það verði alltaf verið MM eða alltaf verið MM eða alltaf verið NN, það getur víkslast. Það sem ég er að segja, ég vil fá þetta minnstur 0 sinnum eða oftar. Og þetta minnstur segir, þú mátt annarkvist verið MM eða NN. Þannig að þetta matchar AA, af því að við megum fá minnstur 0 sinnum. Þetta matchar AMA. Þetta matcha líka amma með fullt af mm. Þetta matcha líka am, n, mm, sem sagt a, mm, n, n, mm. Þessi, við getum víkslað m-unum og m-unum. M-unum og n-unum, eins mikið við viljum. Og það matcha það ennþá. En okkur matcha hann ekki hér. Það er 3m. Þannig að það byrjar því að matcha þessi 2m. Svo reynir hann að matcha þetta eina M á móti þessu hérna regexi og það gengur ekki upp. Þetta er hvorki 2M, né 2N, þannig að fáum ekkert.
Svo erum við með auk þess sem að við erum með alla þessa special karaktera. Þá erum við með alls konar svona grúppur sem við búa til fyrir okkur. Við erum með tvöfalt af öfuðskapsið, tvöfalt af öfuðskapsið, stórt tvöfalt af. Það er yfirleitt svo regla í þessu, hérna, í regjaxum, í þessum specialmengjum, eða, þetta samt, já, specialmengjum, er að við erum með yfirleitt lítinn staf til þess að tákna ykkur ákveðna grúppu og svo stóri stafur er táknar komplementaði grúppinu, sem sagt, alla stafi sem eru ekki henni. Þannig að mér tvöfalt af matchar það sem að kallast word karakter, það eru letters, það getur líka verið hvaða letter sem er. Default eru regexin í Python UTF-8, það er hægt að breyta þeim í ASCII regex, þannig að þá matchar það ekki UTF-8 stafi nema við byrðum það. En þetta mun matchar til dæmis íslenska stafi líka og japanska og kóreska stafi. Tölur og underscore, sem sagt niðurstrik. Tvöfalt of, stórt tvöfalt of, matchar allt nema þetta. Þetta er bara allt sem er ekki verð karakter. D matchar, sem sagt, tölur og stórt D ekki tölur. Þetta er eitthvað sem ég, já, þetta átti að vera stórt S en ekki stórt D. Ég bara glemt að breyta. Þetta matchar sem sagt whitespace, bil, tab, newline, allt svoleiðist út og stórt S, ekki D, stórt S matchar non-whitespace. Og svo er B svolítið sérstakt, B matchar sem sagt tómastrengi. En bara á word border. Þannig að þetta er rauninni svona eins og einhvers konar flagg sem getur sett inn í regexið til að segja hér vil ég hafa word border og word border því þess að það sé breyting frá ykkur sem er word character yfir í non-word character. Eins og til dæmis breyting frá bókstaf yfir í bil. Eins og hérna inn í þessum streng, þá er þetta word border, það er þetta sér skilgreining að þess að annarkvort fremst eða aftast, eða sem sagt hér er ekki word border af því að stafin fyrir framan er word stafur, stafin fyrir aftan líka word stafur. Hér er word border af því að stafin er vinstra megin með er word, hægra megin er non-word. Sem sagt, bílið er ekki word karakter. Þannig að hér er word border, sama með hér, hér er karakter vinstra megin með whitespace, hægra megin er stafur. Ekki hér, hér og svo framvegis. Já, þannig að ég sýnt ykkur þetta, sem sagt, það er oft talað sem sagt, að word sé í rauninni bara ekkert annað en a til seta 0 til 9. Það er ekki alveg rétt, það er svona næstu rétt. Já, að já, það er ekki bíl, this one, matcha þetta. Svona, matchar þetta, já, það er ekki reyna plus. Þetta er svann, en ef ég segi hérna íslenska stafi, þá matchar hann ekki úið. En ef ég segi hérna úið skátt sig tjóðtaf, þá matchar hann úið gaman. Þá matchar hann svolítið ég fátta. Annað, þið megið setja þess að hérna þessi sérstöku mengi inn í mengi. Þannig að þetta er mengi sem inniheldur annarkvort word karakter eða til dæmis bil. Þá get ég matchað hérna nú er gamm. Þetta er bil.